Þessi fyrir að sterkur sigur Blika í á móti Íslandsmeistur og Vals. Hvað hérna, hvað er að gerast þau? Hvað vinnið þið þennan? Bara, leikköflan er gekk bara upp, þú veist, við ætlum bara að spila þetta svona. Svona, leifa stórum mönnum að skjóta. Já. Þannig að vera með góð hjálpin í miðunni og já. Það bara gekk það sem við ætlum að gera. Hérna, þið byrjið leikinn betur en Valur verið svona að ná tökum á allavega á uppast mínútinum. Já. Svo einhvern veginn svona eiginlega komið tilbaka og bara haldið þessu út leikinn. Þetta er gífurlegu kat og sigur hjá þínum stúlkum henni. Já, algjörlega. Við bara held bara, þú veist, áttum svolítið inni eftir seinasta leik sem við spyrjum á móti Haukum, við búinum alveg hræðilega, þannig að já, við áttum svolítið inni í dag og bara spyrjum saman sem lið. Við vorum að skora hún, þú veist, allir sem kom inn og voru að setja boltið í körfuna og gera sitt bara. Þú ert líka liðið fast þarna einhverstaðar í neðri hluta töflunnar af einhverjum ástæðum, en þið eru með hörku liðið? Jú, við erum með miklu betra liðið heldur en sést á þessar töflu, sko. Og við bara ætlum að sýna sem resti, hvernig eftir er á tundalunum. Er ekkert erfitt að keyra sig í gang fyrir deildarleikinn þegar að kannski það er ekkert... Nei. Þegar þeir eru kannski ekki með svona beina vonum úrstekarnir sætti að hluga? Ég gera eitthvað þar, það var frekar enn deildina bara. Öll liðin í þessari deild frábær sko. Mm-hmm. Ein er við næst. Já. Það verður væntanlega verðugt verkefni. Það verður alveg höggulegur. Við tökum hætti með einu stig þegar við kæmum að við segjast. Já. En við mötsum bara vel upp á móti þeim og ætlum að geta tekið þar að leikliga. Frábært, takk fyrir. Takk.